Takamém kumríksudung silokké anu video sopé, sodiya toko burduli duné takam Mising ngo kumpasugela, ngo Gulap Payeng bí, ngokké Gulap Payeng Vlog YouTube channel sopé nolum akola koda kumríksudung. Odokké ngolu gídung ngolukké dolung bokké member yame okke, odokké Rongapani dolung so ngolukké Gumrag dolungém goktung, so bulukké Gumrag ngolu sobi kol gítung aro Gumrag sonam kídí nolu léngkanye, bulukké oko oko agerém gerdak sin nolu appírém léngkan mane sesta ye. So video dém skip mapé end kalang kan nolu to kumpadung. So video dém continue dulu. Odokké sé ngolukké Gumrag team dé, so appíngé gíngat dubang. Hei, ayo pade. Ore, ayo pade. Buluk dolung so, gari mobilang. Appíngé ready dubang ngolukké member office sin. Duliang appíngé ready dung, odokké nolu kadin dung léngkan. Appíngé dé, irgar apa? Dé ngoluké Gumrag team dé songge gola supak gílen dungkubo. Nolu kapadopé. Dum dum mannané gorom kan. Ai gorom kan é. Ngoluké Gumrag team dém sonam dém kato iboka, buluko sé lengkan ka, ajoko sonam dém. So, nolu kapé katon comment do bilang, somure sudakom, agom Mising asa gomna, Ali A:yé Lígang gomna comment dém bilang.